Ma olen hingehoidja. See on see roll, mida ma olen kõige pikemalt kannud. Ehk ma loen oma hingehoidja tee algust 1990. aastast, kui ma asusin tööle Viljandi noortevanglas. Ja siis juba 1992. aastast alates olen töötanud erinevates haiglates. Ja olen nüüd 30 aastat olnud Tartu Ülikooli kliinikumis hingehoidjana tööl, aga tõesti olen pereterapeut, kriisi- ja leinaterapeut, nii et see on tõesti minu töö olnud läbi aastakümnete toetada inimesi nende elu sellistel murdelistel, pöördelistel hetkedel või perioodidel. Ja minu ülesandeks oli täna siis rääkida raskuste rollist küpse isiku kujunemisel. Mul oleks selline mõte, et võib-olla sellest võib ju tegelikult väga palju rääkida ja pikalt rääkida, aga meil on täpselt see piiratud aeg, mis meil on. Ja sellepärast oleks päris tore, kui saaks kuidagi fookuse paika. Ehk siis teisi sõnu, minu mõte on, kui te korraks oma naabriga arutate, kui te mõtlete sellele teemale, mis küsimused sellega seoses tekivad. Ja võib-olla me saame siis, ma saan siit teilt võtta mõne küsimusega endale natuke nagu suuniseks või fookuse hoidmiseks. Aga annan teile natuke aega omavahel lobiseda, ehk siis küsida, mida sa küsiksid, küsi naabri käest, mida sa küsiksid Naatani käest selle teemaga seoses. Nii, annan teile minutit paar, nii et võtke nüüd see aeg endale. No nii, ma saan aru, et küsimusi on palju, aga tõenäoliselt saan ma teie käest küsida siin mõne küsimuse, nii et esimesed julgemad saavad siis oma küsimuse kõva häälega välja öelda. Loodame, et kostab, nii et ma ootan neid küsimusi. Kas keegi tahab mikrofoni? Ja, seal on üks käsi. Ja. Selle ma teile räägin naguni. Ja. Aga ma panin kirja, et ma ei unustaks. Nii, siin on veel kaks kätt paistavad siit. Nii, ja. Üks. Ma tahaks küsida selle teemal, et mis tingimused on tõestatud, et just läbi raskuste tekivad sellised positiivsed ja konstruktiivsed teed toime tulekuks, mis tingimused on pigem, mis on kõige, mis on tõestatud, mis tingimused viivad just positiivse mehanismile tegeleda mingi raskusega ja mis viivad negatiivsele. Mm-hmm. Nii. Ma panen kirja. Ja siin oli veel, jah. Ma tahtsin küsida seda, et mis on nagu selline nii-öelda kõige parem raskus, mis inimest arendab? Nii.
Nii, varese jalad on, aga ma saan ise vähemalt aru, mis ma kirja panin. Ma tahaks küsida, et mis või kes või milline on siis küps isiksus või? Et kes on küps? Nii, siin on üks käsi. Seal on ka, jah. Kuidas erineb siis inimene, kellel on sellised raskused tulnud tee peale ette inimesega, kellel ei ole midagi nagu suurt nagu mingit traumat tulnud? Et kuidas see küpsus siis erineb? Mm-hmm. Siis oli siin veel. Kas küpsevad enne naised või mehed? Aha. Nii, kas tuleb veel? Ma küsiksin seda, et teie teete teie tööterapeutina, et kuidas teie ennast ja oma vaimset tervist hoiate töötades raskete teemadega? Mm-hmm. Enda hoidmine. Väga hea. Teate, ma arvan, et ma ei tea, kas on veel kuskil kellegi käes mikrofon hetkel. Vist ei ole. Siis ma hakkan rääkima. Muidu tuleb küsimusi nii palju, et ma jõuan neile kõigile vastata. Ehk siis ma nüüd hakkan pihta selle oma vastusega. Ja katsun kasutada neid teie poolt antud suuniseid. Kõigepealt alustame tõesti võib-olla sellest, mis minu jaoks on üks küps isik. Võib-olla jah, siia viimasele või eelviimasele küsimusele, kas naised või mehed küpsevad ennem, alustuseks võiks öelda, et sõltub kõik sellest, mida me küpsuse all silmas peame. Aga kui me räägime tõesti teatud sellisest võib-olla intellektuaalsest küpsemisprotsessist ja emotsionaalsest küpsemisest, siis mingil perioodil tõesti nooremana on naised natukene eespool meestest. Aga ma arvan, et peale 25. eluaastat palju vahet enam ei ole. Et sealt edasi juba hakkab, on meie aju jõudnud sinnamaani, et on teinud oma protsessid läbi ja edasi läheb juba pigem räägime hoopis muudest faktoritest, mis seda mõjutavad. Aga minu jaoks küpse isikust rääkimine võib-olla võiks alata sellest, et mõtleme inimesest kui terviklikust või tervikust. Ja sellisel juhul võiksime siin kujutada ette. Ma ei tea, paistab sinna taha poolega, kui ma joonistan niimoodi. Et terviklik inimene jaotab nii-öelda oma elu valdkondades just kui nagu neljaks. Ja need oleksid siis kõigepealt füüsiline valdkond, siis sotsiaalne valdkond, psüühiline valdkond ja võime kasutada sõna eksistentsiaalne siin, võib-olla ma paneks siia ka tegelikult spirituaalne, sest et pigem võib-olla me räägimegi inimese spirituaalsusest rohkem kui lihtsalt sellisest üldisest eksistentsiaalsest mõõtmest. Ja see siis minu jaoks tähendaks küps inimene sellises ideaalipildis. Me liigume täiuse poole. On selge see, et see on elukestev protsess ja ei saa ka valmis siis, kui elu otsa saab. Siin ma mõtlen seda maist elu. Aga igal juhul on võimalik selle heaks päris palju ära teha inimesel endal. Ja ma arvan, et läbi selle, et me mõistame seda pilti endast. Füüsiline küpsus tähendaks minu jaoks inimest, kes on võimeline füüsiliselt võtma vastutust elu, sellise praktilist vastutust igasuguste elu oluliste teemade suhtes, mis elamist puudutavad, ellu jäämist puudutavad. See sotsiaalne valdkond puudutab siis seda, et meil on olemas, et me oleme nii-öelda küpsenud isikuks, kellel on oma suhete võrgustik, oma rollid,
sotsiaalsed rollid ja ta teab oma kohta selles rollide võrgustikus ja hoiab seda positsiooni, mis tal on, ühtpidi olles iseseisev, mitte päris sõltumatu, vaid iseseisev ja samas olles valmis olema seotud. Ja ta ei karda ka seotud olemist, aga ta ei ole klammerduv. Psüühilises mõttes on inimene küps, kes teab oma elulugu, tunneb oma kujunemislugu ja mõistab selle kujunemisloo nii-öelda elemente, millest tema selline psüühiline struktuur nii-öelda valmis on saanud või valminud on läbi milliste kogemuste, milliste läbielamiste, milliste juhtumite, millest ta on pidanud võtma kasutusele üha uusi ja uusi valikuid, õppima midagi uut ja õppima ka reageerima erinevatele olukordadele. Ja siis selles eksistentsiaalses mõõtmes või spirituaalses mõõtmes on tegu inimesega, kellel on oma väärtussüsteem, kes teab, millele tema valikud toetuvad ja sinna juurde loomulikult on oma usk ja uskumussüsteem, ehk tema selline arusaamine, et tema inimlikud võimed on täpselt selliste piiridega, nagu nad on. Ja teatud olukorrad, mis lähevad tema nii-öelda haldusest või tema võimetest välja poole, vajavad toetuspunkti või ka lahendust, nii-öelda peegeldust lahenduse jaoks väljaspool teda. Ja see on ka väljaspool inimmaailma või ütleme seda ratsionaalset, materiaalset maailma. Ja noh, üldiselt ma arvan, et inimesed ongi usklikud inimesed. Sõltumata, kas nad on ennast kuidagi religioosselt määratlenud või mitte, see ei ole tähenda, et inimene peaks kuuluma mõnda kirikusse või mõnda kogudusse või ütlema enda kohta midagi nii-öelda selgelt määratletuna, aga ta mõtleb kuidagi maailmast ja ta saab enda jaoks mingeid vastuseid sellest mõttekäigust. Sageli muidugi inimene tuleb nende teemade juurde, mis siis sügavumalt elu käsitlevad ikkagi läbi selliste kaotuse ja kannatuse lugude. Sageli mina oma töös kohtan inimesi, kes ei ole kunagi mõelnud, mis asi on näiteks surm või mida tähendab kaotus, mille puhul ei ole võimalik enam nii-öelda tagasi midagi pöörata. Ja mis on siis pärast seda? No, kas või pärast surma. Ja siis ühel hetkel, kui tulevad sellised olukorrad, kus enam ei saa ilma nende teemade peale mõtlemata, siis tuleb sellega hakata tegelema. Miks tuleb? Sellepärast, et jälle, kui me tahame nii-öelda küpseks isikuks saada ja tasakaalustada ennast, peame me leidma vastused mõnes võttes ja lahendused kõigile neile nimetatud valdkondadele. Me ei saa sellest kuidagi üle ega ümber, et kõige paremini tunneme me ennast tasakaalus just siis, kui kõik meie elu jaoks tähtsad valdkonnad on kuidagi sobitatud oma vahel seostega kokku. Seda vajab ka meie aju. Seosed on need, mis aitavad meil elus toime tulla. Ja mida rohkem meil on seoste võrgustikus neid ühendusi, seda lihtsam on meil jaksata ka erinevate keeruliste olukordade lahendusteni jõuda. Ehk kui me õpime mingi ühe konkreetse tee selgeks, siis see mingis teises situatsioonis ei pruugi meile pakkuda lahendust. Ja nüüd, kui me mõtleme sellest, et kuidas kannatused siin meid mõjutavad, mina olen palju just selle kriisiteema ja kaotuste teemaga tegelenud ja siin on see sama raamat, mis siin enne näidatud sai, aeg parandab hoolitsetud hingehaavad.
Te olete ilmselt kuulnud seda ütlemist, aeg parandab haavad. Ma päris ei ole seda meelt, et aeg ise midagi teeb. Inimene peab olema selle juures aktiivne ja ta peab hoolitsema oma hingehaavade eest. Nii nagu iga haav, ka füüsiline haav, kui selle eest ei hoolitse, hoolt ei kanna, siis võib temaga pahasti minna. Ja paratamatult haava puhastamine ei ole alati valutu või pigem ongi valuline. Nii et toimetulekuks valu mitte kogemine ei ole lahendus. Mulle tundub, et ühiskonnas on tihti peale sellist nagu survet või soovi järjest enam, et asjad laheneksid kiiresti, oleksid kiired lahendused, efektiivsed lahendused ka veel. Et selline kerge kipitamine, see sobib. Aga päris sellise sügava valu kogemus, see on pigem midagi taunitavat, midagi ohtlikku, mida võib-olla peaks pigem vältima. Ehk siis lähme kiiresti edasi, unustame ära, jätame selja taha, aga seal jääb just see küpsuse osa puudu. Sest iga lugu on tegelikult midagi, mis meile annab uut väljavaadet, uut perspektiivi. Ehk siis ma võiks öelda, et head kriisi ei tohiks raiskulasta minna. See tuleks ära kasutada. Ja kui me nüüd kujutame ette, kui te lähete, ma ei tea, kas teist keegi on mägedes matkanud ja mingeid tippe võtnud. Mina olen ikka käinud vahepeal mägedes ka kondamas. Teate, mis see on, et vaatad, tipp on seal ja siis hakkad minema, kui läheb kõik kenasti mäest üles, aga siis ühel hetkel pead hakkama jälle kõike seda ressurssi, mida sa kulutasid tühjaks tegema, ehk siis tuleb laskuda alla poole järgmisse orgu, et siis jälle hakata natukene tõusma ja siis taas tuleb org, enne pead sa mitu korda alla minema, kui sa sinna tippu lõpuks jõuad. Ehk et elu on mõnes võttes ka selline, et me läheme siit kuskilt platoolt alla poole, siis lõpuks jõuame kuskile tippu. Et see ei ole kunagi sirgjooneline teekond. Ja paratamatult need orud on vajalikud selleks, et tõusmist jätkata. Ja siia kõrvale võiks selle samale pildile kujutada, et kui me räägime sellest inimese elu platoost tasandist, emotsionaalse toimetuleku tasandist, siis inimene elab oma elu ja kui on mingi tasakaal olemas, no, siis ta on üldiselt rahul. Eriti palju muutusi ei ole vaja teha, sest kõik ju sujub. Aga siis, kui siia sekkub mingi sündmus, mis parasegu siis ei ole, ei võimalda enam elu samamoodi jätkata, tekitab täiesti tundmatu uue olukorra, võtab ära mul pidepunktid, mille peale ma nii-öelda oma elus tavaliselt toetan, mis aitab mul elu mõtestada ja oma tegevust korrigeerida ja tasakaalu luua. Midagi, mis on nii uus, et ehmatab mind, võib-olla muudab isegi mu identiteedi, ma ei saa enda kohta enam seda öelda. Noh, ma ei tea, näiteks lähed armsamast lahku, ennem olid suhtes, nüüd pead Facebookis või ma ei tea, kus te neid enam vahetada, mina olen vana inimene, räägin Facebookist ilmselt, peate suhtes staatus ära vahetama, kohutavalt häbi ja viillik ja ma ei tea, mis iganes võib-olla sellega koos tuleb. Et mu roll, mu staatus, mu identiteet ei ole korraga enam see. Ja siis on aru saadav, et hakkab toimuma selline toimetuleku langus ja see kestab pikalt. Kui me räägime sellisest tõsisest kaotusest elus kriisiprotsessina, siis kaotus selle hetkeni, et me sealt jälle võime öelda, et me oleme välja tulnud, võtab aega võib-olla aasta, võib-olla mitu. Et see ei ole niimoodi, et juba järgmine kuu on kõik möödas. Me võimegi isegi endale võib-olla natuke nagu valetada, et kõik on möödas, aga ikka avastad, et kuskilt pistab mingil hetkel see lugu jälle, tuleb jälle kuskilt meelde, mingid seosed tuletavad ja viivad jälle pinna jalge alt ära. Aga põhimõtteliselt on tõepoolest nii, et me taotleme seda pääsu tagasi nii-öelda elu endise toimetuleku tasandile. Noh, mõnel puhul muidugi ei õnnestu see, me jääme siin oma toimetuleku emotsionaalse ja ka praktilise füüsilise toimetuleku tasandil oluliselt madalamale, kui me ennem olime. Aga
iga kriis pakub meile tegelikult võimaluse uueks elukvaliteediks, ehk siis selle varasema toimetulekuga võrreldes hoopis uut kvaliteeti. Aga see tuleb läbi selle sügaviku käimise. Ehk siis esialgu, kui me kõigest aru ei saa, tuleb aru saada kõigepealt, mis minuga juhtus. Kui ma olen aru saanud, siis läheb see veel sügavamale, teeb rohkem haiget, hirmutab, vihastab, kurvastab, paneb meid emotsionaalselt reageerima igale poole. Ja see kestabki paar kuud esialgu, kui ma räägin tõsisest kaotusest. Ja siis alles selle järgi, kui me oleme ära nii-öelda emotsioneerinud, hakkab tekkima see võimalus sellele, mida ma olen kaotanud või keda ma olen kaotanud, nagu sügavuti mõelda. Ehk siis, mis see kaotus siis sisuliselt on tähendanud mulle, mis ta on olnud. Ehk siis selleks, et ma saaksin edasi liikuda, pean ma vaatama otsa sellele kaotuse tõsiasjadele, faktidele. Sest alles selle peale hakkab tekkima mul võimalus küsida, aga mis ma nüüd teen? Kuidas nüüd edasi? Mina oma töös põhimõtteliselt igapäevaselt kohtan inimesi, kes on midagi väga tõsiselt kaotanud. See on minu töö. Ja mu käest küsitakse, et aga kuidas sa neid siis lohutad? No näiteks, alles siin üleeile kohtusin emaga, kes oli sünnitanud oma surnud lapse. Ja andke andeks, ma võib-olla nii ootamatu sellise näite toon. Aga kas on sellisel puhul mul võimalik öelda midagi lohutavalt sellele emale? Kas on olemas lohutust? Ei ole. Inimesed püüavad tihti peale abitult ütelda, noh, ma ei tea, stiilis saad sa oled veel noor, saad veel lapsi. Appi, sellega ei tee ju mitte midagi head. See ütleb sellele inimesele, et sinu valu mulle pole tähtis. Igasugused lohutused, kui me üritame neid hakata kuidagi ütlema, jäävad abituteks katseteks toetada kedagi. Sellepärast, et nad ei mõista sellel hetkel, kui meie ütleme lahenduse, sellel hetkel, kui teine inimene ei ole üldse oma elu lahendamas, ta on alles kuristiku poole kukkumus. Öelda, et pole hullu, noh, puruks ei kukku äkki. On ju, või mida iganes, siis, et või sa saad hakkama või sa oled nii tugev või vaata elusse edasi ja ole selline optimist. Kuidas see oli see optimismi küsimus teil siin? Ma ei mäletagi, kus see oli. Mis tingimused viivad positiivsele teele? Ehk et ma olen ise oma loomult küll täiesti totaalne optimist. Aga see optimism ei tähenda seda, et ma vaataksin elu läbi roosade prillide, et need faktid, reaalsus, kannatus ja kaotus ei oleks mulle tuttavad või et ma need välistaksin. Pigem see tähendab seda, et me võtame selle reaalsuse vastu ja kui mina lähen kellegi juurde sellisel hetkel, ei hakka ma ütlema, et sa saatsid välja või see läheb mööda või pole hullu. Vaid ma olen selle inimesega selles hetkes koos. Ma julgen minna sinna, ma ei karda seda hirmutavat hetke, mis on paljudele ju hirmutav. Ja selles ongi tegelikult toetus. Ma olen kohal ja ma olen valmis neist teemadest, mida võib-olla mitte kellegi ka ei saa rääkima. Ma ei karda neid küsimusi, ma ei karda neid jutte, sellepärast, et see on see, mida see inimene tollel hetkel vajab oma segaduses. Oma üksinduses, kedagi, kes tuleks ja kes oleks valmis olema tema jaoks antud hetkel kõige keerulisema teemaga koos. Seal ei pea midagi ära seletama, seal ei pea targutama ega ütlema mingid selgeid vastuseid, miks pärast see kõik juhtus. Neid nagu nii meil ei ole tegelikult. Need on kõik sellised kujutluslikud fiktsioonid. Me nagu nii ei tea. Aga noh, võib-olla ühte me teame, et me oleme inimesed, see on kõik, aga see sama inimlik, tunnetuslik pool, et me oleme inimesed, viib meid selle teise inimese juurde ka. Ja me ei pea unustama, vaid vastupidi märkama seda, me ei pea minema ka mineviku tagasi, sest seda me muidugi tahaks väga. Küll oleks tore, kui saaks mineviku ennistada, seda, mis oli ennem.
aga see ongi võib-olla üks küpsuse märke, et ma ei püüa minevikku ennistada, vaid ma võtan vastu selle elu sellisena, nagu ta on ja katsun sinna leida viise, kuidas ma selle pildi nüüd jälle uuesti kokku panen, nii ta, et ta oleks uuesti taas terviklik, koos selle valuga, mitte ilma selle valuta. Ja see aitabki meid positiivsele teele, kui me ei väldi mõtlemist neile asjadele, mis on kurvad, aga tihti peale me ei saa seda päris üksi teha, sest üksi on see liiga üksildane, liiga hirmutav. Kui keegi on lihtsalt kõrval, ilma võib-olla sõnadetagi, siis on kuidagi julgem mõelda ka raskeid asju. Ja kui keegi on võimeline veel mulle mõned sellised küsimused esitama näiteks, et aga mis sa mõtled sellest praegu või mis see sulle tähendab? Noh, võib küsida ka, kuidas sa tunned, aga noh, see on niisugune võib-olla natuke liiga ära kulunud, et mis sa tunned, et isakeeli me mõtleme ja siis tunneme. Nii et selles mõttes olla lihtsalt kõrval ja küsida või teha ka midagi täiesti tavalist. Sest et kui elupilt on väga sassis, siis ununevad ka tavalised asjad ära. Ja kui keegi tuletab meelde, et kuuleks sa täna söönud oled või lähme jalutame või teeme midagi, ma ei tea, lõbusatki kas või. Ehkki me vajame paratamatult ka nendest rasketest mõtetest puhkust. Me ei saa kogu aeg, nii on 24 tundi ööpäevas kogu aeg ühele teemale mõelda. Me ei talu seda nagu nii. Et inimene peab saama vaheldust ja kui me igapäevast elu mõtleme, kui palju erinevaid impulse, kui palju erinevaid teemasid, kui palju erinevaid mõtteid meie peast läbi käib ja kui paljud erinevate asjadega me tegeleme päeva jooksul. Ja nüüd, kui midagi väga rasket sünnib, siis me põhimõtteliselt nagu just kui istume ainult ühe teema peal. Me räägime ühest, me mõtleme ühest ja kõik meie tegevused on seotud sellega. Aga sellepärast ongi vaja vahepeal ka vaheldust teha midagi muud, et tekiks võimalus ka kogeda ennast nagu selles mõttes ka terviklikuna. Nii et kui me oleme nüüd jõudud sinnamaani, et oleme vaadanud otsa sellele, mis meid tõesti meie elus muutunud on, teinud nii-öelda revisiooni sellest, siis saame hakata vaatama, mida me siia juurde paneme. Ja lõpuks siin on see uue tähenduse loomine kõigele sellele. Ja ma tean, mida ma siit sellest kaotusest ka tarkuse, oskusena, tugevusena kaasa võtan. Ehk siis, mis ei tapa, teeb tugevaks. Ja. Aga selleks, et see meid ei hävitaks, vajame me tõepoolest esiteks seda valmisolekut või julgust või siis ka julgustust, et vaadata sellele oma loole, oma olukorrale otsa. Teha neid asju, mis on vaja selle looga veel kohtumiseks, selle lõpetamiseks. Ja võt siin tuleb tegelikult appi meile see spirituaalne tasand. Ehk siis oleme inimesed ka nii-öelda sümbolilised olendid. See oli minu mõist Max Weber, kes seda ütles. Ehk et me vajame sümboleid, me vajame rituaale. Me vajame mingeid tegevusi, mis ei ole ainult nii-öelda ratsionaalse eesmärgiga. Vaid nendesse on kätketud ka mingi osa müstikat. Sinna me paneme oma usu, oma uskumused. Ja see tõstab meid välja sellest reaalsuse piiratusest, mille sisse me jääme kinni tihti peale, sest kui me vaatame maailma sellise lineaarse sündmuste jadana, siis me võime ummikusse väga kergesti joosta. Nii et selles mõttes on vaja meil vaadata seda maailma mitmekihilisena ja palju suuremana kui ainult üks elulugu sündmuste jada. Ja kui me suudame sinna juurde panna need kihid, mis ei allu enam füüsikaseadustele, siis me muutume vabaks. Me ei karda enam. Karda ka neid füüsilisi sündmusi. Meid ei hirmuta see. Mina arvan, et mina ei oleks võimeline oma tööd tegema ilma oma usuta. Sest et need on tihti peale nii ängistavad ja lahendamatud küsimused. Ja kui oli küsimus, et kuidas ma ennast hoian, siis kas või see, et ma igapäeva õhtul käin nii-öelda töölt tulles läbi oma mõtted, need lood, mida ma päeva jooksul olen kuulnud, millega ma olen tegelenud.
ja annan need Jumalale hoiule varna. Hingan välja ja lasen Jumalal vahepeal tegeleda. No ma siis puhkan sellel ajal. Et sellel ajal ta üldiselt hoiab hästi, ma ei ole selles kordagi pidanud pettuma, et hoolitseb selle seni kaua, kuni mina eemal olen. Ja siis ma saan jälle värske jõuga tulla tagasi. Et ma ei pea kogu aeg tegelema, ma ei pea olema kogu aeg selle teema sees. No, ega see nii lihtsalt kohe ei tulnud, ma arvan, aga mul läks aastaid aegu, mitmeid aastaid enne, kui ma selle päriselt ära õppisin. Ma arvan, praegu juba tuleb päris hästi välja. Nii et kui nüüd mõelda sellele küsimusele, et kas raskustega inimene või ilma raskustate inimene, et kumb on küpsem või et kuidas see erineb teisest, siis ausalt öelda, ega me keegi ei ole päris ilma raskusteta. Me ei pääse niimoodi elust läbi. Ja hästi ongi. Ehk siis kui mõelda sellele pildile, kui me tahame nii-öelda tippu jõuda või järjest kõrgemale jõuda, siis need orud on vaja läbi käia. Ja, aga küsimus ongi just selles, et kuidas me neid läbi käime. Ja muidugi mõista. Mina ütlen ka seda, et noh, et on üks piiblilause, et kellel on palju antud, sellel palju nõutakse. Ja minu jaoks kõneleb seda, et mitte see, et kellel on palju raha või ma ei tea, õnnelike hetki või nii edasi. Noh, need on ka toredad asjad. Aga ma arvan, et rohkem kasvatab meid just nimelt nende kaotuste kogemusest läbi käimine. Ja kellel on palju antud, ehk siis palju selliseid kogemusi, kus ta on pidanud oma elu taas kord nii-öelda üles ehitama, kus ta on pidanud hakkama uuesti mõtlema, kuidas moodi siit edasi minna, kui ta on pidanud uuesti katsetama oma eluga, alustades seda jälle ja jälle mõnes võttes. No nullist me ei alusta kunagi, aga astudes mitu sammu enda saavutusest juba tagasi, siis tekib meil selline võime maailma palju avaramalt näha. Ehk siis ma ütlen, et mida kogenumad inimesed kannatustes, seda läbinägevamad on nad maailma suhtes või elu suhtes. Seda rohkem suudavad nad märgata sellest detaile, elemente ja tegelikult avastamise, uute avastuste võimalusi. Nii et, ei pea endale raskusi juurde tekitama. Ma arvan, et absoluutselt see ei peaks olema eesmärk. Aga noh, et ma lohutan, kes mõtleb, et tal on liiga vähe raskusi, siis küllab te neid saate. Et ärge selle pärast muretsege. Aga sellesse ei pea ka liiga traagiliselt suhtuma. Muidugi ütlen veel kord. Me vajame selleks enda ümber inimesi, keda ma saan usaldada, sest et jagamine, teate, on ju pool muret või vähem muret. Ja see on minu mõelest täiesti ka nagu meie ajule vaadates, või ajust mõeldes täiesti lihtsalt põhjendata, miks see vajalik on. Kui me oleme mingi kaotuse sündmusega tihedasti seotud, siis see mõjutab meid tugevasti emotsionaalselt. Ja see on seotud rohkem meie parema ajupoolkera funksioonidega. Aga selleks, et sellest edasi liikuda, peame me leidma mingisugused ratsionaalsed lahendusi ka. Me peame sellest kuidagi oskama mõtelda. Me peame kuidagi sellest endale selgemaks tegema. Ja selleks on vaja hakata rääkima, sest kõne, keel, enese väljendus, sõnad, lausete, vormistamine, lugude rääkimine on seotud meie vasaku ajupoolkera funksioonidega. Ehk siis ka meie ajuühendustes tekib tasakaal ja selle peale tunneb meie keha ennast rahulikumal. Minule vahest öeldakse, et no mis see rääkimine aitab, ega see midagi tagasi ei too või muuda. Jaa, tagasi ei too, aga edasi aitab. Ehk ta tekitab meile tasakaalu tunde ja päriselt ka kõhuvalu läheb ära, peavalu läheb ära ja nii edasi. Pinge kuskil õlavöötmes väheneb ja see on täiesti füüsiline muutus, mis tekib rääkimisest, kui ma saan rääkida päris asjast. Kui ma pean valetama, rääkima mingist pinnapealset vahtu, siis muidugi ei muutu, aga rääkides päris asjast. Siis tekib see muutus küll meie kehas ka. Et muutus ongi see, et ma saan jagada. Nii, aga nüüd ma saan aru, et ma vist olen... see parim arendav raskus. No parim arendav raskus on see, mille me oleme läbi töötanud.
Ehk siis ei ole kategooriat, millisse valdkonda see peaks kuuluma ja mis see raskus on, aga see, mille me oleme selles protsessis läbi käinud. Ehk see tähendab, me oleme saanud mõistnud, mis muuga on juhtunud, me oleme selle peale emotsioneerinud nii, et aitab ja välja lastnud kogu auru, siis vaadanud sellele otsa, kurvastanud, leinanud, igatsenud, nukrutsenud ja nii edasi. Ja siis hakanud selle peale, kui meil on see pilt sellest kaotuse suurusest ja tähendusest või kaotuse suurust ja need kaotuse elementist selge, hakanud otsima sinna peale mingid lahendusteid, mingid mõtteid, kuidas edasi, mida ma vajan. Otsinud kontakti inimestega, teinud asju ja nii edasi. Ja siis hakanud lõpuks seletama endale ka seda, mida see mulle on andnud. Ehk siis avastanud ka uusi võimalusi, mida ma enne seda kogemust siin poleks kunagi avastanud. Teate, elu algab sellest. Laps peab loobuma sellest mõnusast, mugavast keskkonnast ema üsas, kus ta ei pea üldse pingutama oma elus olemise jaoks. Ja siis tuleb ta siia pimestavalt valgesse ja külma maailma, peab ise söögi tegema, sööma hakkama, hingama hakkama. See on totaalne katastroof. Ja ometi me oleme kõik siin, et ellu jäänud. Et võtame kas või selle. Nii, aga nüüd on minu aeg läbi. Aitäh teile!